understandileyo ukuba uYesu uvukile, it was those mothers that were about 5 or 6 or 7. Kodwa emva kokuba bembonile ukuba uYesu uvukile, iBhayibhile kule ndawo sifunda kuyo bafika babalisela abafundi bakaYesu the close circuit kaYesu. Xa bethetha nabo bebaxelela uba sisuka engcwabeni, sifike engcwabeni asambona uYesu, sasuke sabona ingelosi esinike le message. Ithi imessage esifumene from the angel, akekho apha uYesu uvukile, uyanandulela eGalili, awuhlanganwa eGalili. Uthi lo muntu xa ebhala yaba ngathi aba mama bayalafuza. Aba bantu uYesu about 3 times ubaxelela uba I am going to Jerusalem, eJerusalem ndizawubanjwa, ndibulawe, ndikhonywe emnqamlezweni, ndife, ndingcwatywe, ngosuku lwesithathu ndivuke. First instance, Peter ithi iBhayibhile wamthatha waya naye ekaleni, wathi soze yenzeke loo nto. It has ngezini, he rebuked him. Alibonga igama lenkosi. Erebuka into eyiplan kaThixo ehlabathi yokuba uYesu eze ehlabathini afike aphile impilo epure, because he was not only man but he was God himself. Wafa walenge esiphambanweni elengela thina. Baba ngathi aba mama bayalafuza kabethetha Yesu. iBhayibhile uYesu udibana nabo ngoku besiya eEmmaus ngezizathu zabo, bayafukuza imessage ethi he is alive, he is no longer dead, yena ebefile kodwa uvukile. Fresh message from the angels. Yangathi bayalafuza, babhizi ke ngoku basendleleni, which was about 12 kilometers. You walk there about usuka Pioche town, bayawalka baqoqa ngempalo, bayifumene message fresh ethi akekho engcwabeni uvukile, but ayaregister because sangiregister ebaxelela besaphila engekafi, yaba imiss call esaphila nabo, esehla nabo. And you must understand our brothers God with his man. As the 2 years ago, let's take up. Who will be my revision? Into which they already knew. Ukuba indeed uMessiah kumele ahlupheke. Engcwabeni, ahlale engcwabeni 3 days. Ngosuku lwesithathu avuke. Alibonge igama lenkosi. Uvukile ngoku. Imessage is fresh. uYesu uyababuza, uyabathiza uthi ndaba zini eze elithetha ngazo nihamba nimajekile ebusweni, ubuso ubhaliwe ebusweni babo ukuba aba bantu ithemba liphelile. Bathi xa bephendula besesithembe ukuba nguye oyawukhulula uIsrael ngenhlawulo. Inkululeko yethu besithembe ukuba ikuye, besithembe ukuba nguye. Ngamanye amazwi imela ngoku ingqobele esandleni. Ithemba lethu lento esibambelele kuyo, sinento ethi iqola esingakwazi ukuphuma kuzo, siyakhutshwa nguye. Besithembe ukuba nguye oyawusikhulula. Apha kuthi besisithi njengokuba simkhulisa nje, sinento ethi kuye oyawusikhulula. Kodwa ngoku ithemba lethu liphelile, lithabalele. But number 2, yangathi sisiphelo eso, umqa wesibili esumfumeneyo, ngokuba kunabafazi abaye
engcwabeni this morning babuya bethetha umnqa benanga umzimba asifumenanga umzimba bakhangela umzimba bakhangela the actual corpse kaYesu bathi sikhangela ayona nto besifuna ukuyifa baba mama kokuba umzimba wakhe sifike usangqengqile engcwabeni kanti message afresh evele ekhaya sibili ithi akekho apha nimfunelani ophilayo kaBafana Jesus akekho apha bakhangela umzimba bathi siqalo ngokuba sike sitshele lo the message yokuba masihambe siya uyasandulela ukuya ekhaya bathi number 3 to verify le lithetho nabadala abamana abanye bethu ran to the tomb babaleka nabo bayengcwabeni bafika kunjalo umzimba abawufumenanga ngoba ayona nto bebeyikhanya it is the actual body kanti ihlumela ngeJesu owokuqala kwabavuleyo indoda yempi nowayekhona okhona nozabakhona kuze kuphele isibhamo yena ngumbhala kunezinsuku yena wayekhona ekuqalekeni alithi iBhayibhile izinto zonke zikhona abakho ngaye He's about to be.